Estamos en el bosque. Aquí hay gente pidiendo oxígeno. Aquí se le ha traído la botella de oxígeno. Federico preparado para salir. Ah, Federico. Sí. Espera una rachita, no te preocupes. Buenas. El viento lo tenemos un poco, digamos, en cola de noroeste y parece ser que la gente se está manteniendo. Bueno, la previsión era fuerte y hoy pues parece que sí, que ha amainado y nos está dejando de hacer algo. La antigua Rus de Carlos. Viento bastante cruzado de noroeste. Está el Torreón, estamos aquí un poco bajo, a ver si nos podemos salvar.